And people will say to us, after 8 weeks in a mindfulness-based stress reduction clinic at the University of Massachusetts Medical Center, that they felt like they got their life back in some way. And these are people with cancer of various kinds, heart disease, chronic pain conditions, people who, in some sense, not gotten satisfaction from the mainstream healthcare system, and where the invitation in MBSR, mindfulness-based stress reduction, is to actually do something for yourself that no one else on the planet can do for you. And it really involves this quality of cultivating what I would call affectionate attention, or mindfulness. And there are specialized ways that you can use to help facilitate that process. And so people who understand about meditation or have heard of meditation often think, oh yeah, it's about breathing. Oh yeah, it's about breathing, for instance. And a lot of our patients, when they're finished with the MBSR, and you ask them, well, what did you get out of the program? A lot of them will say, the breathing. And I said, wait a minute. You were breathing before you took the MBSR program. You're going to be breathing for a long time after. You know, what are you talking about with the breathing? See, they're not really talking about the breathing or breathing. What they're talking about is my intimate relationship with my breath that I didn't have before. And that is called awareness, pure and simple, or mindfulness. But when you pay attention to the breath, to the rising of the breath on the inhalation, and the sensations in the body, we're not talking about thinking about the breath, but just the sensation, the wave of the breath coming in, and then peaks, and we can feel that peak, not breathing in, not breathing out, the wave of the breath leaving the body, and then the trough, and then the next wave. And when we ride on those waves, like surfing on the waves of the breath, first of all, it naturally calms us down. It naturally slows us down. It naturally centers the focus of our awareness in the present moment and in the body. So when people talk about the breathing, what they mean is mindfulness of breathing. Here, MIT, tomorrow process of medicine, chronic pain, Natasha was not she, Lunario, Kutare, Nivo, Tonko, Coconima, MIT, Seuma, Tedu Seuma, Satin, Tara 3 out. Tara not so sour, no healing a patata. Tara Cassos of Iron Sao, just out really she. Not pine. The anti but the 3 in a road to not like to do the yard. And Professor John Capacins. Taro, a chicken, the deep air chicken, 3 bit and you, Joe the Arab. Not a cook or Karuna. The power of self-compassion. Probably the overall picture is that self-compassion is an amazing source of strength and emotional resilience. Now it's funny because a lot of people are afraid to be self-compassionate because they think it's weak, right? Self-compassion is for sissies. If you look at the research, you'll think again, because we know that people who are more self-compassionate have much more resilience to get through difficult times. Just to give one small example, we did a study of veterans coming back from Iraq and Afghanistan. We measured their self-compassion levels, and we also measured whether or not they developed post-traumatic stress disorder. And what we found is soldiers' levels of self-compassion was more predictive of whether or not they developed PTSD 1 year later than how much combat exposure they faced. So think about that for a second, what that says. That says it doesn't matter as much what happens to you, is how do you relate to yourself when times are difficult. Are you an inner ally or an inner enemy?
And most people are inner enemies. That voice in their head is constantly cutting them down, saying you're not good enough, you screwed up, I hate you. All these voices in our head, we're constantly harming ourselves. What happens when you have a voice instead that supports you, that says, hey, I love you anyway, it's okay, I'm here for you, I'll support you, what do you need right now? When that's the voice inside your head, it's an incredible source of strength and resilience, and that's what the research shows. Imaging compassion as a part of the tattoo. Okay, true story. 8 friends gathered around a backyard dinner party in Washington, D.C. They're celebrating a restaurant one of them had just opened. It was about 10 p.m. There's a fellow there named Michael. He had his wife and daughter, and he was talking to his wife when he noticed a hand and the barrel of a gun come between them. A man of medium build in a clean sweatsuit stepped up and pointed the gun at his daughter, and then pointed the gun at his wife, and looked Michael in the face and said, give me your money or I'm going to start effing shooting. And it was an odd coincidence that no one at the party had any money. So they started casting around, trying to figure out what they were going to do to dissuade this man, and the first thing that they came on was guilt. What would your mother think of you? Didn't work. I haven't got any effing mother. So now it's tense. And Michael's looking around and he's saying, someone's going to get hurt, maybe everybody. At which point, a woman named Christina stepped up and tried a different tack. Hey, we're all celebrating, she said. Why don't you sit down and share a glass of wine? Michael said it was like a switch flipped. You could feel it. The man took the glass of wine. Damn, that's a good glass of wine. Michael offered him the bottle. He put his gun in his pocket, reached for some cheese. He said, hey, could I have a hug? Christina hugged him. Mike's wife hugged him. How about a group hug? They all huddled around him, gave him a hug, and when they let him go, he said, I'm sorry, and walked out with his glass of wine. So what happened there? Michael says he knows what happens. It was a miracle, and you can see why he would think that, but I want to propose something different happened. I want to propose that was compassion done powerfully. And by compassion, I don't mean the casual phrases that we throw off. I don't mean, I feel terrible for you, I can't imagine how you feel, or I know just how you feel. I don't mean that. I mean finding and meeting fundamental needs. And by fundamental human needs, I don't mean a glass of wine, a chunk of cheese, and a stack of cash. I mean those universal things that we feel we've got to have to survive as tribal animals. So I mean, sure, safety and security, but also affection, connection, being seen and heard, belonging. So we don't know what the gunman needed that night. We may never know. Whatever it was, Christina may have stumbled on it by accident or by instinct, but he wanted it more than money. And it was strong enough to deflect a bullet and maybe save a life and maybe more. So the question to us becomes, wouldn't it be great if we could marshal that and create those results in critical situations and it wasn't a miracle? Wouldn't it be great if we were adept at handling human interactions so that we could keep conflict from escalating, or so that we could sidestep it altogether? And in my experience, we can.
And what that takes is reimagining compassion. Not as kind of simple warmth or kindness, but instead a set of concrete practices that you can use when you don't want to get into a test of wills, that you can use when you're afraid that force will fail or escalate or backfire. Pretty simple set of practices. So listen for a call for help, share empathy, and share options. How would that look? Well, here's an example that comes from work that I've done in healthcare. Comes up pretty often. How do you cope with a patient or a family member who's really upset? This comes from work that I did in a youth mental health clinic in a really, really difficult part of town. So there's a woman in the lobby, and she's a patient's mother, and she's screaming and yelling and stomping. She's yelling at her kids. You better get the hell over here. You better sit your butt down. You better listen to your mother. And she's yelling at the receptionist. You better get me in to see my damn doctor. They send out a security guard. He says, ma'am, you can't talk that way. She ignores him. The lobby's electric. So put yourself in that situation. What are you going to do? If you're like most people, you're going to try to get her to calm down. And that's what David tried. He was the therapist who had to go out and deal with her. He said, ma'am, I need you to calm down. You're right. You're right. Didn't work. Failed utterly. So what we want to get clear on is why it failed. And the reason that it failed is that he was dealing at the level of actions, not at the level of deep-seated needs that we've been talking about. So imagine a bullseye that has needs at its center and actions at the periphery. Here's the problem. This woman comes in, and you can tell she's got some really deep-seated needs, yes? So she tries to come up with an action plan that will meet those needs. And when she comes up with one, she gets attached to it. Becomes if only I can carry out these actions, I'll get these needs met. And so those actions stand in place of those needs. So when David walks up and says, you can't do those actions, he becomes an enemy that's coming between her and what she needs. And two things happen. He becomes an enemy, someone standing between her and her needs, and she escalates. So she won't listen to him, and she escalates. So what's the alternative? The alternative is to go through that process that we talked about. Listen for a call for help. And that means thinking about that dynamic that we talked about before and bypassing actions and going to needs. So looking at that woman and saying, she is not an opponent that I need to stop. She is a person with needs that she needs badly, and she's afraid she's going to fail. And that flips a switch in me, and I begin to get more open. Then I can exchange empathy with her. So essentially that means going to this person that I used to see as an opponent and saying, what do you need? And you can use emotions as a guide. So if I'm getting my needs met, I'm some kind of happy. If I'm not getting my needs met, I'm some kind of suffering. I'm in pain or I'm angry. So David steps up to this woman and says, you seem really upset. That's the emotion. Do you need attention? That's the need. She didn't thank him. Right? Because that's the point she's been trying to get across for 30 minutes. But if he can keep that up, if he can keep up acknowledging her needs and acknowledging her feelings, she'll experience that as empathy. A switch will begin to flip in her, and she'll begin to open up. And what David found out when that happened was that there was a lot of fear behind this woman's anger. Her eldest son had just been thrown out of his third daycare for aggression, essentially for bullying. And she didn't see how she was going to get him care and put food on the table, so she was near tears. Now that David understands that, he's faced with a whole different problem than he thought he was. So now he can begin to share options with her. What looked at first like it was a demand for her to get in to see her doctor now shows up as something that can be solved a whole variety of ways. We can call your daycare center and explain to them what's going on.
We can get a referral to another agency. We can call your neighbors and see if we can enlist them. And there are other options. So there are a whole variety of options, and that's important because what we're driving with this form of compassion is collaboration. It's not domination. It's not intimidation. It's not submission. And it's not compromise. This isn't yell quieter. This is a new set of options that didn't seem to be on the table before we could talk to each other. And that model that I've just laid out to you works really well one-on-one, and it works across domains. So it works all throughout healthcare, but we've also discovered that it works with parents who want cooperation from their kids, or mothers who want a better experience of life with her mother, or an executive who's got a corporate initiative and is trying to get cooperation from another executive who doesn't owe it to him. So it transfers across domains. But you might ask yourself, okay, good. It works with friends and family, it works with colleagues, it works with customers. That's nice. What about people who hate you? What about your enemies? And it's great that it works one-on-one, but we have systemic issues. What about systems? Does it work on a system-wide basis? And Connie Rice might have been asking herself those kinds of questions a few years ago. Connie Rice is a civil rights attorney and activist in LA. And her lawsuits have brought in better than $10 billion in damages as she's tried to protect and fight for communities like the Watts neighborhood in LA. You may be familiar with the Watts neighborhood. It's got a tough history. That's a place that people described as a cross between a tenement and a dilapidated army barracks. Mm-hmm. In 1965, you might remember the riots ended up in 34 deaths and $40 million in property damage. And when you're talking about property damage as a result of riots in your neighborhood, you're talking about rocks and bullets and broken glass and fire. Riots again following Rodney King's arrest in 1991, this time 55 deaths and $1 billion in damages. That's a tough neighborhood. In the 80s and 90s, there were so many homicides in this neighborhood that parents took to having their kids sleep in the bathtub. And the police responded with paramilitary campaigns. You may remember Cops in Riot Gear. Campaigns that went by names such as Crash or Operation Hammer. And it was as a result of those campaigns and the Rodney King incident, Connie Rice went to war. In her words, went to war with the LA Police Department and began to launch lawsuit after lawsuit after lawsuit and was successful until she stopped. And you might wonder why she stopped after 20 years. And the reason was she looked at that neighborhood and said, this will never be enough. These lawsuits will never end. You cannot legislate behavior change. This community I'm trying to protect is segregating and, in her words, turning into a killing zone. So what do? She said, this problem will be solved with empathy and compassion. Over the course of 18 months, she interviewed 900 police officers. Think of what an act of courage that is. To go into the heart of a group that you've been fighting for 20 years and ask, what do you need? And what she heard was fear beneath the brutality. Time and time again. Ms. Rice, I'm terrified of black men. Ms. Rice, you know, those black men, they come out of prison, they have that great Hulk strength. I'm afraid they're going to kill me. Can you teach me how not to be afraid of black men? How tough is that to hear from a group of people who pulled over your neighbors, pulled them out of their cars, thrown them on the ground, and searched them with no provocation? And her response to that
was not labeling them, but saying, to me and my community, that sounds like racism. To you, it doesn't. It's a true expression of fear. And any solution that we're going to come up with that's going to work has got to work for my community, and it's got to work for you as well. So we need to work together. There's a model of courage. So they came up with a new model of policing. They brought together the community, civil rights advocates, the police force, and they came up with a four-pronged model of policing. Police hanging out in the neighborhoods, tutoring kids, setting up sports teams, and even setting up health screenings. And you got to ask yourself, come on, this is a gang-torn neighborhood. This is a neighborhood with a paramilitary presence in it. And you're gonna form study groups and health screenings. How did that work? In Nickerson Gardens, where it was piloted, 66% drop in property crime, 90% drop in physical crime. That means people getting hurt. The Watts neighborhood is still torn by struggle between police and the residents, but overall, 70% drop in homicides. Been very effective. It's held up as a model around the country. And that model that we talked about, that model of interacting, of showing compassion and empathy, works system-wide in other areas as well. It works when, for example, you're trying to reduce recidivism among prison inmates, and it's been shown to be effective at fighting bullying in school districts where zero-tolerance policies fail. So it generalizes. What's the takeaway? Compassion is power. Compassion is not what you fall back on when force fails. Compassion, if done deliberately, can turn enemies into allies. And when that happens, you're solving different problems that you started with. And you're facing solutions that weren't on the table and weren't in your imagination when you started. Compassion is power. So what does that mean to you? I don't know what part of the world you're trying to change, or what change you may feel being thrust upon you right now. But wouldn't it be great to be powerful? Wouldn't it be great if you could create results like that at critical times and it wasn't a miracle? And you can. You can win and other people don't have to lose. You can create change and you don't have to force people. And the process can be healing. So how do you start? Next time you're toe-to-toe with somebody, whether that's face-to-face or whether that's over Twitter or over Facebook or whatever social media you have, next time you're face-to-face with someone who opposes you, who threatens you, who annoys you, who angers you, who you see as an enemy, consider that the four most powerful words that you can use may not be, "This will not stand." It might be, "What do you need?" Thank you. Nào số ngã lệ nè, và Karuna ye son out cho Karuna ye son out. Và research ka pi do pure. Ai san ti no ali ma to chok hayang ho chan de neighborhood. Ai san Time hộp, tam hộp, billion. The James hộp, the James hộp. And was such a ticket, presently co-carrier. Oh, billions of a or fellow yard hop job. If just you are a block code, the
neighborhood ko ayan ko channel neighborhood ko in are tone biro ngày nên siêu khuyên ya re play koya play koya ai neighborhood play koya rồi nè play koya oh lao thì tough chứ koya là cái throw yo play game ho ai yang ko chana de play okay ai yang brutal chứ thế brutality and now tôi say themတွေ့လို့ fear တွေ့တယ်ကြောက်စိတ်တွေ့ကြောက်ဘုံတော့အဲ့လိုမြင်လို့လေလူတယောက်ကကိုယ်လာပြီးတော့ချင်းချောက်တယ်ဆိုရင်အဲ့လိုသူကြောက်လို့ချင်းချောက်ဆိုတော့အဲ့လိုမမြင်ဘူးကိုယ်လာစောကားပဲမြင် in the same way အဲ့ဒီရက်ွက်ထဲအဲ့ neighborhood ထဲလူပလေလာတဲ့ခါမှာသူတို့ကလည်းကြမ်းသူပြောတယ်လေparamilitary တော့ရှိတယ်လက်နက်ကိုင်တော့ရှိတယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာဘာပဲဖြစ်တော့ကြောက်စိတ်ကြောက်စိတ်အဲ့ဒီကြောက်စိတ်ကိုသူပြောတာ change of behavior လူတွေရဲ့အပြုအမူကိုပြောင်းလဲအောင်ကျန်တဲ့လူကနေပြီးတော့ဟိုကျင်းနာတဲ့လူဖြစ်အောင် lawsuit နဲ့လုပ်လို့မရဘူးဥပဒေရင်ဆိုင်မှုလုပ်လို့မရနောက်ပြီးတော့ regulations ဆိုတော့ဥပဒေတွေနဲ့တစ်ခုပြီးတစ်ခု register တစ်ခုပြီးတစ်ခုလုပ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့လည်းမရအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းဒီမိဇတ်ဒါဇတ်တော်နောက်ဆုံးဇတ်တော်ကြီး10ပါးလေဇတ်တော်ကြီး10ပါးဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဇတ်တော်949ခုထဲမှာနောက်ဆုံး10ခုပြောနောက်ဆုံး10အဲ့နောက်ဆုံး10ခုကပါရမီအရန်ကိုရင့်တဲ့အနေထားပေါ့တခုတခုပါရမီ10ပါးအဲ့လိုဟိုလွယ်ကူအောင်လေ့လာကြတော့အမှန်တော့တခုတခုထဲမှာပါရမီ10ပါးစလုံးပါပါတယ်အမှန်ဘယ်ဟာကဘယ်ပါရမီကပို့ပြီးတော့ပေါ်လွင်တယ်ဒီကထင်ရှားတယ်အဲ့ဒီမှာတိမိဇတ်ပဲကြည့်ရဘုရားလောင်းစကားမပြောစကားမပြောတာသူ့မှာ there's a point that he wanted to get across to his father သူ့ရဲ့ခမဲတော်ဘုရင်ကြီးပြီးအောင်သူပြောချင်တာရှိတယ်တခြားနည်းနဲ့ပြောတာအဲ့နည်းနဲ့ပြောခမဲတော်ဘာလုပ်တာတော့ဆိုတိုင်းပြည်ထဲမှာစူပူနေတဲ့လူတွေကိုဖမ်းပြီးတော့လက်ဆက်တဲ့ခြေဖြတ်တဲ့ပတ်တယ်အဲ့လိုတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင် concept က punishment တန်ပေးမယ်လက်စားချေမယ်အဲ့လိုတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်အကြောက်တရားနဲ့အုပ်ချုပ်အကြောက်တရားနဲ့အုပ်ချုပ်လူတွေခေါင်းကောင်းဝင်နေအောင်အကြောက်တရားနဲ့အုပ်ချုပ်အမျိုးသမီးအခွင့်အရေးစိတ်ဝင်စားတဲ့လူတွေဟိုဆော်ဒီအာရေဗျလောက်တဲ့ဟာမျိုးလေတော့အကြောက်တရားနဲ့အုပ်ချုပ်တာလူတွေဟိုလက်ဖြတ်တယ်ခြေဖြတ်တယ်လူရှိသူရှိမှာခေါင်းနဲ့ဓာတ်ရည်နဲ့တတ်တယ်အဲ့လိုလောက်တာဒီငိတ်တာဟိုပိုက်ဆံဆိုရင်လည်းသူကရေနံကြောင့်အများကြီးထွက်တယ်လေဒါပေမဲ့အချောက်တရားနဲ့အုပ်ချုပ်တဲ့ခါကျတော့ဘယ်လိုဖြစ်လဲသူကငြင်းချမ်းတဲ့နေရာမဟုတ်ပါဘူးဒါသူ့ကိုဥပမာပြောတာသူ့ကိုသူတနေရာလေးရှိတာပြောတာမဟုတ်ဘူးနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်နေရာတိုင်းမှာရှိ
ရှိတယ်ဘုံတို့ဥမာလန်ရဲ့တချို့နေရာမှာဆိုသူကကျန်းဘယ်သူမှမထင်တဲ့အောက်ဆိုမြို့လေဟိုမြို့အရင်ငိမ့်ချမ်းလို့ထင်တယ်ဘုံတို့ရဲ့ပထမဘုံကြောင်စပြီးတော့ဒီထောင်ဖို့အတွက်အိမ်ဝယ်ကိုလိုက်ရှာတော့Blackbird leaves at Wamali or Hildo. Rose Hill. Rose, eh? Rose Hill. Rose Hill. Pattern, no pattern, the Janet near the cook now. Blackbird leaves the cook. Oh, the Euro and Democrat. Yeah, hope at Mali. Cowie. County, Kayana Hill Party work. Rose Hill. Eh. Eddie near. As the agent and chain have more time. I have the PhD can live. I chain one overcard and I'm a machine to look regarding machine. Era no chain I tell him a poem, or taxi unit or taxi at one chapter. Menace I love doing some. For more than thousand machine to neighborhood, genius on the lunch up. And a Ludiaka. No see Buddha, no see Buddha, and there's a be a book payment in it. And never be sure with a promise. That also very much. Oh, sorry, I really have Jora to go contemporary and then hope how would Jora. Now we know, or Parama so down over the 8A. Negotiate on a look, baby. And a part has a home, but yet you're parents or a Janan Yakwetiku. Yakwet. Don't care. Now, RAF car, officer Diauka. To Yama to see any way, later. Yeah, she just anyway. So, the poor Yakwet. But they don't down shit out. 3 pattern. The first letter when I sort of property, when I sort of or you go. At the GB. From I don't council house fee, do you and a quite of me, quite happy. Be left you solicit Italian made or exchange of you. Proceed of you. And Poma supervisor of your CIA. Also near my county town. Hold up an arm on pattern. Do need a pattern laser. Oh, Lama ye hope. To our mute him up, pattern you are more. Pattern lane a pattern you are not quite. Ring road a child. There is nothing good about it. Except it's close to the cemetery. Email it and to also near a cemetery, I know. Cemetery need a little check on a bomb issue. One lamp. Well, as the agent as the dog to cancel a session. How we do Blackbird leaves it to I told them about 8 by G. And I'm a or Blackbird leaves it also knew assume one. I assume land is home. It's too good to be true. To a told name with it. Told name with it. Taya. The Chanya and to draw the tip up. Anyway, I have my town by they miss you, they need. Also got the rock quite hardly, town and council, towns are a cat, did that can do it, council a cat, tell them, drum me old. And a pomoa, do you remember a town account? Also a chunky town cousin, good to her. I get one. So up your any day that him had it. I love machine generation don't go.
benefit နဲ့ social benefit နဲ့နေတဲ့အစိုးရရဲ့ပတ်စံနေတယ်သူတို့မှာ ambition နဲ့မရှိဘူးဟုတ်တယ်ဟိုမြို့ထဲနဲ့ဆိုရင်ခဏလေးပဲလမ်းလျှောက်တာဒီဟိုနိုင်ဝက်လောက်ပေါ့လမ်းလျှောက်အဲ့လိုဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအခါ university ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ဘုံပြောချင်တာပါ university ဖြစ်တယ်ကိုနေတဲ့နေရာတိုင်းမှာဒါမျိုးအဲ့တော့ဘုံတော်ဒီမှာကရုဏာကမ္မထံပွားတယ်ကရုဏာပွားတဲ့နေရာမှာဘုံမှန်ဆိုရင်တော့ကရုဏာကမ္မထံပွားမယ်စာဘုံတော်မေတ္တာဘာဝနာပွားတယ်မေတ္တာကမ္မထံပွားတယ်ဒီမှာပြင်မှာဆိုရင်မေတ္တာကမ္မထံပွားကရုဏာဆိုတော့ပွားမတဲ့လိုအပ်တဲ့အချိန်မှာသူ့အတူထွက်လာလိမ့်မယ်ပေါ်လာလိမ့်မယ်ဒီလိုမျိုးနေကြကရုဏာကိုတည်တံ့ပွားတာနေပါဆရာတော်ကြီးတွေတွေ့လို့ဆရာတော်ကြီးတွေကိုတိုင်းသူတို့ကိုယ်တိုင်ပွားတယ်ဟာပေါ့အဲ့ဒါလွယ်လို့ဌာနရှားပါမေတ္တာပွားတာအကုန်ပွားကြလို့များပွားတယ်မေတ္တာပွားတဲ့နေရာမှာနီးမှန်လမ်းမှန်ချမ်းနာတင်ကြားပေးတဲ့ဆရာတော်ကြီးလည်းရှိဦးမှာချမ်းမြေဆရာတော်ကြီးတို့ဟောဆရာတော်မေတ္တာကမ္မထံတည်တယ်ရှိဟောထားတာလည်းရှိတယ်ရေးထားတာလည်းရှိတယ်နောက်ပြီးတော့တရားစခန်းတွေမေတ္တာကမ္မထံဆိုပြီးတော့လောက်တာလည်းရှိချမ်းမြေဆရာတော်ဆိုပြီးတွင်ဒီပါအဲ့ဒါတွေလုပ်တယ်ဒါမဲ့အများစုကတော့ဘုန်းတော်ကဟိုပေရင်ဆန်းဆန်းနေတယ်ကြီးကိုကြီးမှကမေတ္တာထောက်ဖို့မေတ္တာထောက်ဖို့ပရိသောစိတ်ကြီးကိုကြီးဆိုရန်ကုန်ပြည်အောင်သားတွေကိုအပြစ်တင်ရကြောင်းအမှန်တခြားနေရာတွေဒီတိုင်းထိုင်းမှာလေဒီထိုင်းမှာဆိုရင်ဘုရားလေးမျက်နှာဖျားဆိုတာပြမိုင်းလေအဲ့တော့လုပ်ဘုန်းဆိုလို့မေတ္တာပွားနေရမှာသစ္စာလေးပါးအခြေခံပြီးတော့ပြဿနာကို connect လုပ်တာပြဿနာကို focus လုပ်တာပြဿနာကို focus မလုပ်ဘဲနဲ့အဲ့ဒီထဲမှာပါတယ် formula ပဲဘေးရန်ကင်းပါစိတ်ချမ်းပါစိတ်ချမ်းသာအဲ့တော့ဘေးရန်ကင်းပါဆိုဘေးဖြစ်တတ်တဲ့ဘေးရန်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ကြောက်စိတ်တွေဘေးရန်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့အန္တရာယ်တွေအဲ့ဒီအန္တရာယ်တွေကိုကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာအဲ့ဒုက္ခကိုကျန်နာမခံစားသေးပဲနဲ့ဘေးရန်ကင်းပါစေလို့ပြောရင် wishful thinking လို့ဖြစ်အိမ်မက်လို့ဖြစ်တယ်အိမ်မက်လို့ဖြစ်တယ်အစီအဝေးတစ်နေ့ပြောသွားတယ်လို့ရခိုင်ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နိုင်ချာကနိုင်တဲ့ကအများကြီးဝိပန်တဲ့အခါမှာဘုန်းတို့ဌာနကြီးတယ်ဆရာတော်တွေဒီလိုကိုမေတ္တာပို့တာမရဘူးမေတ္တာပို့တာမရဟုတ်ပဲလားမေတ္တာမရဘူးဒီလိုပို့ရမေတ္တာမေတ္တာကအခုကြည့်လိုက်တဲ့နောက်ဆုံးဗီဒီယိုကလစ်ရဆိုတော့မေတ္တာကစေနီးတို့မဟုတ်တော့ main treatment တော့ main treatment ဆိုရင်သူယောဂကိုကျကျနာ diagnose လုပ်ယောဂကိုကျကျနာ diagnose လုပ်နောက်ဒီ treatment ကိုလည်းပဲတခါလေ problem treatment အဲ့တော့ယောဂ diagnose လုပ်တာဒုက္ခသစ္စာပဲဒီမှာသစ္စာတွေပါဒုက္ခဆိုတာသူက symptom ကိုပြောတာယောဂလက္ခဏာ diagnose လို့ဆိုတာကဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်လာလဲသူအကြောင်းရင်းကိုလိုက်ရှာဒီဗီဒီယိုကလစ်ထဲမှာထပ်ထုတ်နော်ထပ်ထုတ်ဟာလူငယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ပညာ
လို neighborhood လောက်ထိကျန်းတဲ့ရန်ဖြစ်နေတာပလိတ်ကလည်းဒုက္ခရောက်တယ်တိုင်းပြည်လည်းပဲဒုက္ခရောက်တယ်အဲ့မှာနေတဲ့လူလည်းဒုက္ခရောက်တယ်အကုန်လုံးဒုက္ခရောက်တယ်ဒါပေမဲ့ဒုက္ခရောက်တဲ့လူတွေကတယောက်နဲ့တယောက်တော့ connected မဖြစ်ဘူးပလိတ်ကလည်းပဲအဲ့ဒီရက်ွက်တဲ့လူတွေကိုအပြစ်တင်တယ်ရက်ွက်တဲ့လူတွေလည်းပဲပလိတ်ကိုအပြစ်တင်တယ်ကြောက်တယ်အဲ့ကြားထဲမှာအခုMiss Right ဆိုတဲ့ရှင်းနေရcorner သူကဒီနေ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့1 billion loss လေသူနိုင်တာအကျဉ်းချုပ်နိုင်တာဒါပေမဲ့သူကစိတ်ကောင်းရှိတယ်ကုညီချင်တာလေဒီလောက်အထိအခက်အခဲရှိတဲ့နေဘက်ကိုသွားပြီးတော့ကုညီနောက်ဆုံးညတော့နေ့20အဲ့လိုတရားဆွဲပြီးတော့နိုင်တရားဆွဲပြီးတော့နိုင်တယ်နိုင်ပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့ရက်တော့ဆိုတော့ you cannot legislate behavior change နော် behavior change အဲ့ဒါလုပ်မရအဲ့ဒီစားဘာလုပ်ဖို့လို့ collaboration လုပ်တယ် collaboration လုပ် collaboration ဆိုတာကကိုယ့်ရဲ့အကျိုးရသူတို့ကအကျိုးရနှစ်ခုဒီလိုမြတ်မြတ်တတ်ပြောတာအဲကြောင့်အပြည့်မှန်ဟာတဲ့နေဘဟုအတွက်လည်းအလုပ်ဖြစ်ရမယ်ပလိတ်အတွက်လည်းအလုပ်ဖြစ်ရမယ် collaboration ဒါကြောင့်သူတို့လုပ်တဲ့ action တွေ community ထဲမှာသွားပြီးတော့ဘာလုပ်တာတော့ဆိုတွေ့ဆုံးပြောဆိုကြတယ် study group တွေလုပ်တယ်ကလေးတွေအတွက်facility လုပ်ပေးတယ် sport တွေလုပ်ပေးတယ်အခါခါတွေသွားတင်ပေးတယ်နောက်ပြီးတော့ကျန်းမာရေးတွေ health screening တွေသွားလုပ်ပေးတယ် program များလုပ်ပြီးတော့ဒီနေ့ပြောတဲ့ interaction isolation နဲ့ကတော့ဘယ်လိုမှမအောင်နိုင်စီးပွားရေးလုပ်မလား isolation မအောင်နိုင်ပါဘူးနိုင်ငံရေးလုပ်မလား isolation မအောင်နိုင်ပါဘူးနိုင်ငံတကာအနေနဲ့လား isolation လုံးဝမအောင်နိုင်ပါဘူးလုံးဝမအောင်နိုင်တရားထိုင်တော့မှအနည်းဆုံးကိုယ့်ကိုတရားပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှာတယ်မိုင်းဖုံးစတော့ခုထဲမှာ3နှစ်3လ3ရက်တပါးရဲကျင့်နေဆိုတာသူကဒီအခြေအနေမရောက်သေးခင်တရားပြနာမကြီးဆိုတဲ့ဆရာတော်ကြီးကျောင်းပြကျောင်းသွားတချို့ကျောင်းတွေမှာသူကကိုယ်လေးပဲရှိတယ်ဆိုဆရာတော်ကြီးကစက်ချနနာမတင်ဘူးစွန့်တော့ကျွေးတယ်နောက်တစ်ခုနှစ်ခုပြောအဲ့ဒီဆရာတော်တွေကသူ့ရဲ့ဆရာလို့သဘောထားဟိုတရားရှာခဲ့တဲ့အချိန်အနည်းကိုပြောအနည်းအခုလည်းပဲရှာနေတော့မယ်အခုလည်းရှာနေတော့ကူထဲမှာစားလဲဖတ်တယ်နောက်ဖျားဖို့လည်းဆွဲအဲ့လိုမျိုးဆိုလိုတာကကရုဏာကတော့ pro social behavior ဖြစ်တယ်ဆိုတာဒါလေးကိုပုံမှန် emphasize လုပ်ချင် emphasize လုပ်ချင်ပါဠိလိုရေးတဲ့နေရာလေးနဲ့ပါဠိလိုပြောမယ်ရတဲ့အစင်မှာတင်ရတာပေါ့မြန်မာပြည် syllabus နဲ့ကရုဏာဆိုပရဒုက္ခသူတို့ဘာရဲ့ပြဿနာပရဒုက္ခပါနေနာအပနေနာဆိုတာကဖယ်ရှားတာအာကာရတော့မြန်မာလိုရှေးတော်ဘာသာပြန်တော့အချင်းရလို့ပြောအချင်းရဆိုတာကအပြုဘဝတိကသူက
Tishida. Pita. Lekna character. Karuna ye lekna paro solo. Druba ye dokako. Nyingzi jina, Pishin Beijing. Pishin Beijing. Dihago Plonale Marosro Trovago Mukuni Kema Kobuko Kut Yikuyame Kola non nene soye the Chando non nene Ludiaco came at home night. So we don't yes up here horror. The near Jomesoy, go Boma, Zambiro Tara, self compassionate, Drobao Matare, compassion Tiniku, Makwabu, Quailo Miago. Karuna, Piatanago, Ne Ambrolo Maro, so the egg people Muti Day. I be wrong. The near Johnson Karunaka. Solution back to Ude. Yet an appreciation ego. Say with that. Karuna. Wahoba, Mietanga, Hoja, Hoja. For more was Shimja Deja, Ponsam Yosueno. A piece of Shimja Mudo Mahoba. Nale Shimja. Mieta the Kuka. Karuna Murida na Kupauna Nina. O Karuna ka Piatanago Kindway, Mudidaka, a Piatana Mashida Kindway. Karuna ka Senjita Kindway, Mudidaka, say Joshina Kindway. The near Jomes of Mitaka, I know who's low Kindway, to look Joseph. The Mita champion to a Jet and Lunacajaro. Don't have your shame at all. Propose Karuna and Muria are popular focus till home one Tinakubo. Luelo Sobra Thu. Tale a bit matama, Bono Ping Tarehaka. Karuna, Dokita Tata, Hayom Jure, Murida, Tukita Tata, Hayom. Anyhow, trace of it of one cheddar. Mietaka, Karuna and Murida, ye make him pure. Troa Karuna Shide Luga, Nita Shibida. Mudia Shide Bobo Lebe, Nita Shibida. Nita one is Renia, my Pokon was specific Machima solo. Alumachima solo. Now we know, Nita Bob one in Putujama was a Chanda was a Putupe and Kembasi. I know youth are leaning be there so be a tema solo. Anyhow, Zan Yare Boko sent. I look the Marty Nene Boko sent to a low night. But to Bayan Kembasi, so throw a sega, during sega, a young or Tedecantero, a young or Tedecantero. I did Bayan Kembasi, a Bayan Yadoka to rob Jessica Mamibia. Two mean that, but changing connect Loriano, Jordan. Connection a yam. Wi-Fi a current yam. Kana Ujim a tweeted and I look Quamo. Taman Lujaro, Dokago, a yinso. Connect lower. Do our connect lower. Only we but an at the answer. We now gene it at Dokan connect lower. Say them my people are there. Say it are they. So you mood anxiety, distress, anyhow, go G can. The can I look kind? Can I look kind? Pono say the Mian Biroli. Any say dog are the chitching. Piao say chingati. Can I Lolo Mian take him a two good? Agent Pelgin. The chosen the mighty in Anna Pele as a connection. Yeah. The mighty Ned on a chair, the mighty child on a chair, Eddie Doe connect and tree. Wow. Hope love.
ပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ဟိုဟာဒီပြောမယ်ဆိုပြီးတော့အချိန်ဒီလောက်တာပြောဖြစ်အဲ့ဒါဘာလို့ဆိုတော့ဒုက္ခပရိသေမာဒုက္ခဒေါမနစာဥပါယတဒိသသမုပ္ပါဓမ္မလည်းပါပါတယ်နော်ဒီမစက်ချာဒုက္ခသစ္စာဖွင့်လာတယ်ဖြစ်ပါပါဒုက္ခသစ္စာဖွင့်လာတယ်ပါဟာလေဆိုတဲ့ဒီ passage လေးဘုံဟိုတိလင်္ကာမူရဲ့ဟိုရိုးရမှုရဲ့မြန်မာမူဟောတိုက်ကြည့်ဓမူကဒီဟာလေးပြောက်ဓမူကဗျာတိပြောက်အဲ့လိုပေါ့အဲ့တော့အောက်ဆိုချားရဲ့မူထဲမှာတော့အဲ့ဒီသုံးနိုင်ငံရဲ့မူအားလုံးကိုစုပေါင်းတော့ထားဆိုအပြည့်စုံဆုံးအဲ့တော့ဘယ်နည်းကပြီးတော့သမစက်ကြရွတ်တော့ဟိုရွတ်နေကြတယ်မတူဘူးဆိုတာလေးတွေ့တော့ဘုံပြောတဲ့အခါကိုနည်းနည်းအတိတ်ပဲပေါက်ပါဟုတ်တယ်ဒါပိုပြည့်စုံတဲ့သဘောရှိတယ်ဒီကြားနေတဲ့နေရာတွေကပြီးတော့ထက်ထားတာပေါ့သောကဆိုတာ anxiety ဖြစ်တာ worry ဖြစ်တာ anxiety worry ဖြစ်တာပရိသေဝကြတော့သူကဘုံမွန်ထင်တာဥပမာလေးပြောတာလေထမင်းချက်တဲ့အခါမှာစီချက်တဲ့စီတတ်တယ်ဆိုရင်အဲ့စီကပူလောင်လာတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဒုက္ခစီကဒီလိုပွက်လာတယ်ဆိုရင်ပရိသေဝသူက expression ပါလာပြီပြောတဲ့ထက်မှာအဲ့ anxiety ပါလာပါလာအဲ့ဒီမှာပြောတဲ့ထဲမှာဒေါသတွေပါလာမယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေခါခါချရတဲ့ဒေါသတွေဖြစ်ပြီးတော့နေတာလည်းရှိမယ်ဒေါသတွေဖြစ်ပြီးတော့အတိတ်ကမကျင်တဲ့အရာတစ်ခုတစ်ခုကို ruminate လုပ်နေတာပြန်ပြီးတော့ခဏစဉ်းစားစမြုပ်ပြန်နေတယ်ဒီနည်းနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ပရိဒေဝက degree ပို့ပြီးတော့အားကောင်းတယ်ပို့မြင့်တယ်ပို့မြင့်ပြီးတော့ဒုက္ခဆိုတော့ခန္ဓာကိုယ်ပြောတာခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ် affect ဖြစ်တယ်တချို့ကအိတ်မပြောတာလေတချို့ကအစားချိခိုက်တာလေတချို့ကအလုံးနေရမှာ concentration နည်းသွားတာလေဒုက္ခက physical effect ရှိဒုက္ခနဲ့ဒေါမနတာကွာတာကဒေါမနတာက psychological ပိုင်းဆိုင်ရာဒုက္ခက physiological ပိုင်းဆိုင်ရာတကယ်လို့ဒီစကလုံးနှလုံးတွဲသုံးရင်ဒုက္ခတစ်ခုတည်းသုံးရင်အဲ့လိုယူလို့မရဒုက္ခနဲ့ဒေါမနတာနှစ်ခုတွဲပြီးတော့အဲ့လိုသုံးလို့ဆိုရင်ဒုက္ခကိုရုပ်ခန္ဓာကိုဆင်းရဲမှုဒေါမနတာကိုစိတ်ခန္ဓာကိုဆင်းရဲမှုအဲ့လိုခွဲဒီနည်းနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒေါသဖြစ်နေတဲ့အခါမှာကျွတ်သွားတဲ့အကောင်တင်းကိုတင်းပြီးတော့တင်းနေဆိုတာကသူကရိုးတင်းတာမဟုတ်ဘူးနှလုံးကပို့လို့လုပ်တယ်လေသွေးတွေပို့ပြီးတော့ဖမ်းလုပ်တယ်လိုအပ်တဲ့ပို့ပြီးတော့ဖမ်းလုပ်ရတယ်အောက်ဆီဂျင်နဲ့လိုအပ်တဲ့ပို့ဒီမှာcardiologist တွေရှိတယ်သူပြောမယ် you should be in my place အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်cardiologist ကိုတော့ကိုပြန်ကြည့်အဲ့လိုဖြစ်တယ်ဆိုရင်ခန္ဓာကိုယ်ကတင်းသွားတယ် energy တွေမလိုအပ်တဲ့တော့အများကြီးသုံးတယ်ဟုတ်ကဲ့ဒေါသဖြစ်ရင်တက်သွားရှိတယ်တက်သွားတယ်ထင်ကြသေးလားဟုတ်သေးတယ်
calm down ပြောပြီးတော့အဲ့တော့ဒေါက်တာအောင်သိန်းကအဲ့တော့လောက်ပြန်ကြတော့အမှန်ဒေါသကြီးတဲ့ဦးလေးကပြီးတော့နောက်တစ်ခါဒေါသနာမကကရုဏာနဲ့ဆိုကဲကရုဏာသူကဒေါသဖြစ်လို့ကိုကမကက်ရဲဆိုကိုကလည်းဒေါသပဲကိုဒေါသကကြောက်တာသူဒေါသကစိတ်ဆိုးတယ်နှစ်ခုစလုံးဒေါသဒေါသကြီးပြီးတော့ကောက်ပေါက်လိုက်တယ်လို့မမီးတော့ကြာဥပါယသကြတော့သူက break down ဖြစ်ပါတယ်ဥပါယသဆို break down ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒေါသတွေဆိုရင်စိတ်တွေဖြစ်ပြီးတော့သူကဆွေးနေတော့မယ်ဆိုရင်သူကရှေ့မရောက်နိုင်ရှေ့မရောက်တော့သူ break down ဖြစ်တာသူကသူလည်းပဲအဲ့ဒီကြောင့်တွေးပြီးတော့ break down ဖြစ်တယ်ဟို break down ဟုတ်တယ်ဆိုpsychology မှာဖြစ်တဲ့ psychiatry nervous breakdown ဥပါဒဖြစ်နေတော့တိတ် function လို့မရတော့အဆိုးဆုံးဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်တာတော့ဆိုတော့ဇာတိပစ္စယဇရာမရဏတောကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနတဥပါယတဇာတိရထားလူတွေဟာတဲ့ဒါမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဘယ်သူငါ့ကိုဒုက္ခဖြစ်အောင်လုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့ personalize လုပ်တာတဲ့လူလောကကမွေးဖွားလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒေါသရှိတဲ့ကဘာဟိုင်းမှာအသက်ရှင်နေရတာ affect ရမှာပဲဆိုပြီးတော့ကြိုတင်ပြီးမျောလင့်ထားပါမျောလင့်ထားပြီးတော့ give up မလုပ်ဘူးလက်မလျှော့ဘူးကရုဏာလက်မလျှော့ကရုဏာဆိုတာဘယ်နေရာလဲမှာဘာလုပ်ပေးနိုင်မလဲဒုက္ခနည်းအောင်လုပ်တာဒုက္ခဘာနေယနာကာရဘုဒ္ဓိလက္ခဏာအဲ့တော့ဟုတ်ပြန်ပြောရမယ်တနည်းပြောရရင်ဘုန်းတို့အင်္ဂလန် Brexit အကြောင်းပဲပြောမြန်မာပြည်ဟိုပြဿနာအကြောင်းပဲပြောတဲ့အခါမှာကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်တယ်ပြောတာကကိုကစိတ်ထဲမှာအရန်ကျင်ပြီးစိတ်ပြေလက်ပြသဘောမျိုးနဲ့ပြောလိုက်တာလားအဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်သူကအပြင်းမှရှာတဲ့သဘောမျိုးနဲ့မဟုတ် frustration ကို you're just venting your frustration your anger ဒီထဲမှာဟိုနဲ့တောခါ radio များလို့ရှမ်းထွက်လာရှမ်းထွက်လာတော့ပမိုင်းမတိုင်ကြတဲ့ဒီလိုပဲရှမ်းထွက်လာမဒီလိုပြဿနာကိုဘသူကအဖြေရှာတယ်ဆိုတာအဲ့လိုပမိုင်းပဲတော့အရေးကြီးတာပြဿနာကိုမကျင်တဲ့လူကတော့အရေးမကြီးဘူးဟောမကျင်တတ်တာကအရေးမကြီးတာမဟုတ်လေမကျင်တတ်တာနဲ့အဲ့လောက်နဲ့ဆိုရင်တော့မပြီးဘူးပေါ့မပြီး Brexit တို့ဗမာပြည်တို့ကျတော့ပြောဖို့မပြောချင်တော့ဘူးဆိုတာကြတော့ပြောမပြောချင်တော့ဆိုတာကရုဏာနဲ့ဆိုတာဒေါသကအုပ်စိုးသွားပြီးတော့မကြားချင်တော့စိတ်ဓာတ်ကျသွားတာစိတ်ဓာတ်ကျတာစိတ်ဓာတ်ကျတာစိတ်ဓာတ်ကျတာဒေါသကကရုဏာနဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်အဲ့ဒီအချိန်မှာဆိုရင်ဟိုမပြောချင်တဲ့စိတ်ခဏမလုပ်ချင်တဲ့စိတ်အဲ့စိတ်ကိုတတိလေးနဲ့ပြန်ကြည့်ရ it's a painful state to be in it's a dark side နော်အဲ့လေးကိုတတိနဲ့ပြန်ကြည့်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုကရုဏာပွားဆရာတော်အခုဗမာပြည်မှာသူတို့စကားတစ်ခုပေါ်တယ်လေတနာတယ်တနာတောင်တနာသေးတယ် sarcastically ပြောတာလေတကယ်တနာတာမဟုတ်ဘူးကဲ့ကြီးဖြစ်နေတာပေါ့အဲ့ဒါကြတော့ဘယ်လိုအထိပဲဆောင်းတယ်အဲ့တော့ပြောတတ်ဖို့တခါကြီးပြောနေတာမပြောဟိုအားမထောင်သေးတော့လေသူအတုံးလုံးကဒါမှမဟုတ်သူကဟိုပေါ့ပြက်ပြောလိုက်တော့တနာတယ်ဆိုတာလူတွေရဲ့ဝေါ်ဟာရမှာနေ့တိုင်းပြောတယ်တနာတယ်ဆိုတာတနာတဲ့ကရုဏာကိုဥတီတာမဟုတ်ဘူးသုံးလို့မရဘူးမင်းမို့တနာတယ်
စိတ်မမပြတော့ဆိုတဲ့သဘောပေါ့တချို့ဟာတွေအရောတနာရပြောတဲ့လူတွေစိတ်ထဲမှာတကယ်တနာရှိခြင်းနဲ့ရှိနိုင်တယ်တချို့ကြတော့ superiority complex နေနဲ့ပြောတာမျိုးပေါ့ superiority complex ဆိုတာကတော့မာနနဲ့ပြောတာလေsuperiority နဲ့ inferiority က superiority ကတာသူရဲ့မာနလေ inferiority complex ကနာသူရဲ့မာနဘာလိလူကတော့တေယမန်တတိဒမန်ဟိနမန်သုံးခုရှိတယ်Western psychology တော့နှစ်ခုပဲရှိနှစ်ခုပဲရှိဟာသူနဲ့နာသူဘုရားဘာသာထဲမှာတော့တန်းတူမာနလည်းရှိသေးတယ်တတိယမာနသူလောက်တော့ငါလည်းရှိတယ်ဘာကိစ္စဆက်ကိုကဒီရာတော့ဒီ emoji ဆိုပြီးတော့ဒီ emoji ဆိုတဲ့ expression တွေပေါ်လာတယ်မလားအဲ့ဒီပေါ်မှာသူကပြောတာတနာတယ်ဆိုတာ you are useless လို့ပြောတာအဲ့ဒီဟာလေးကဖြစ်လာတော့ဒီမူလအနှစ်သာရရဲ့ negative ကိုလူတွေကယူလာကြအဲ့ဒီindividual case တော့ဘုံဘုံပေါ့ဝေဖန်ခြင်းတော့အခုဒီဟာလေးကိုနားထောင်လိုက်တကိုင်းလို့ကိုကိုယူဆတတ်မှာဒါကဘာလို့ဆိုတော့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းခြင်းနဲ့စိတ်နဲ့ဝေဖန်ရင်သူကကရုဏာထဲဝင်တယ်ကရုဏာကတော့ issue ကိုစိတ်ဝင်စားတာပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ issue စိတ်ဝင်စားတာပုဂ္ဂိုလ်လုံးဝစိတ်ဝင်စားတော့မဟုတ်ဘူးသူကဖြေရှင်းတာပုဂ္ဂိုလ်ရောလူရောissue ရောဖြေရှင်းရတာဟုတ်ဒါမဲ့ဒီနေရာမှာဒီတတိယ video clip ထဲမှာပြောသလို behavior change ဆိုတာ issue ကို focus လုပ်ရတာအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့အသုံးပြုပြီးတော့အောင်မြင်သွားတဲ့နည်းလမ်းကိုတခြားနေရာမှာသူတို့ transfer လုပ်တာလေ modeling အသုံးပြုတာတနိုင်ငံလုံးရှင်ပြအဲ့ဒါကျတော့မိသားစုကိုဆွေမျိုးတွေထဲမှာလည်းအဲ့လို outburst ဖြစ်တဲ့ဟာကြောင့်ဒီ Mr. James တို့ကအဲ့တူဒီရဲ့ theory ကို apply လုပ်ရတာရတယ်ဒီကရုဏာကဟိုနောက်ဆုံးရန်သူလေအဲ့ကယ်လီဖိုးနီးယားဟာကအဲ့လေကအဲ့ဒါကရန်သူကြောင့်ပြောတယ်ဒီကအဲ့မှာမိသားစုတိုင်းမှာဒီခါကျရင်ငင်းထိုင် outburst ဖြစ်ကြတယ်အဲ့တော့ကိုကဘာလို့လုပ်ရမှာမသိဘူးခုတော့သူဗီဒီယိုနားထောင်တဲ့ခါကျတော့သူကြောက်လို့ဖြစ်တာပေါ့ဟုတ်တယ်ကြောက်လို့ဖြစ်တယ်ကြောက်ကြတာပေါ့ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကိုလည်းမိသားစုမှာကိုကဘယ်လိုဖြေရှင်းဖို့ဥပမာမနေ့ကအန်ဒီမြင့်ပြောတဲ့ဟာဆိုရင်ရေးရတဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာပေါ့ရေးရတဲ့ပတ်သက်တဲ့အဲ့ဒါသမီးတွေကလည်းစိုးရိမ်ပါလေသမီးကစိုးရိမ်ပါသူတို့ကလေးကိုသူတို့ရဲ့စိတ်ကူးနဲ့အကောင်းဆုံးbring up လုပ်တဲ့နေရာမှာပြုထောင်တဲ့နေရာမှာအမေအဖွားလုပ်တဲ့လူကသူ့ရဲ့အကျင့်နဲ့သူ့ရဲ့အတွေးနဲ့လာပြီးတော့လုပ်ရင်အတွေးချင်းမတူတဲ့အခါမှာဘယ်လိုဖြစ်သွားမှာလဲဆိုပြီးတော့ကြောက်စိတ်ဖြစ်အဲ့ဒီကြောက်စိတ်ကိုတကယ်လို့အဖွားလုပ်တဲ့လူကအမေလုပ်တဲ့လူကိုဒီမှာကြောက်စိတ်ဖြစ်နေဆိုအဲ့ကြောက်စိတ်ကို if you can do some soothing အဲ့ဟာကိုကန်တွယ်နိုင်နေဆိုရင် relationship ကတော့ဆက်ရှိတာဘာတော့ဒီမှာကျတော့ relationship breakdown ဖြစ်ကြတော့များတာအဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ဗီဒီယိုကြည့်နေဒါလည်းအတိုင်းလုပ်လို့ရမယ်ဟုတ်တယ်ရတယ်ဒါတွေအားလုံးကတော့ EQ တွေကြီးပဲပြန်မဆိုတရားကို EQ နဲ့အသုံးပြုတယ်ဘုံကအကုန်မဖတ်ပြချင်ဒီမှာဒီ compassionate mind the professor Paul Gilbert ကW University ကသူဒီနိုင်ငံမှာဆိုရင်ဒီ compassion နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူကဟုတ်တယ်ပေါ့သူကိုပြောကြတာတော့ rock star status ရတာဒီဆိုင်ဒီဟာသူစီရနဲ့ယူထားတာ
သူစက်ယူထားဒီထဲမှာလေစချင်းဓမ္မဆို၄ပါးကိုမေတ္တာကရုဏာမုဒိတာဥပေက္ခသူကရှင်းတာဟုတ်တယ်မလားဘုံငယ်ကလေးကလေ့လာထားတာဒါပေမဲ့တလားဟိုကိုကသံဝဲအတွက်ပဲလေ့လာထားရလေသူလောက်နားမလို့ဒါကြောင့်ဒါလေးပြန်ပြီးတော့ကြည့်ဒါ apply နေပေါ့ apply နေပေါ့သူကတော့ clinical psychologist ဆိုတော့သူ psychologist သူ psychology နဲ့မကားပါဘူး neurologist တွေလုပ်ထားတဲ့ research ကသူအသုံးပြုတယ်အဲ့တော့ဘုံပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဟို practice နေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တတိယဗီဒီယိုက needs ကိုကြည့်ခိုင်းတယ် action and needs ကိုခွဲခိုင်းတယ် action ကလူတယောက်ဥမာအမျိုးသမီးတယောက်သူသားလေးခေါ်လာပြီးတော့လူတိုင်းကိုဆဲဆိုနေတယ်ရဲလင်းလုပ်နေသူသားကိုလည်းပဲအော်တယ်နောက်ပြီးတော့ receptionist ကိုလည်းအော်တယ် psychotherapist ကလည်းခါဆိုလည်းပဲပြောတာမရဘူးသူလည်းအော်တယ် calm down လုပ်ဒါမျိုး body guard တွေဘာတွေခေါ်လာပြီးတော့မရမအောင်မြင်ဘာလို့သူတို့က action ကိုပဲကြည့်တယ်သူရဲ့ action ကိုပဲကြည့်သူရဲ့ action ကအရာကို chaotic ဖြစ်နေအရာကိုပူပန်နေသူများကိုဆူနေတယ်ဆိုအကုန်လုံးပြဿနာဖြစ်ကုန်ဒါနဲ့အဲ့ဒီ action ကဘယ်နေလာတော့ need ကလည်းအဲ့ဒါ deep seated need အရာကိုကြည့်ပြီးတော့ action ကိုကြော်ပြီးဘာမှမဟုတ် action ကိုကြည့်ပြီး action plan တွေလုပ်တယ်လေအဲ့ဒါ deep seated need ကို attention မပေးမိဘူးပေါ့အဲ့ deep seated needs က crying hurt အကူကြီးလိုနေတာအဲ့ဒီမိခင်ကဘာလိုရအောင်ဆို attention လိုနေတာဟုတ်တယ် need ကိုနားမလဲသူ need ကိုနားမလဲသူ need ကဒီမှာ emotional need လည်းရှိတယ်အပြင်က private need တွေလည်းရှိတယ်အဲ့တော့you seem to worry ဆိုတာကသူ့ရဲ့ emotion ကို acknowledge လုပ်လိုက်တယ်အဒီတော့ဆိုရင်ဒီပုံရတယ်ကျွန်တော်ဘာကူညီပြန်တော့ဆိုရင်ဒီပုံရတယ်ဆိုတာကသူ့ emotion ကိုသွားပြီး connect လုပ်တယ်ဘာကူညီရမှာလို့ဆိုတော့သူ attention လိုတဲ့ခါကျတော့သူ need ကိုသွားပြီးဖြည့်ပေးတယ်အဲ့ဒီ sentence နှစ်ခုပြောနိုင်ဖို့သူတွေနားညာလို့အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကဟောရတဲ့တရားလေးကိုယ်ရန်ဆိုရင်အဲ့ဒီတကြောင်တစ်ကြောင်ဟောနိုင်ဖို့တော့သူကအများကြီးဟိုကြင့်ကြံလာတဲ့ foundation အများကြီးလုပ်လာအဲ့ဒီဟာလေးအဲ့တော့ဒေမိကိုအကြောင်းပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒေမိမြတ်သားကသူ့ရဲ့ခမဲတော်ဖခင်ကိုကြည့်တဲ့နေရာမှာခမဲတော်ဖခင်ကကြောက်စိတ်နဲ့ရာဇဝတ်သားတွေကို punish လုပ်တယ်ဒီလိုလုပ်ရင်တကယ်လို့တိုင်းပြည်ရဲ့အေးချမ်းတာတော့မှသူကအေးချမ်းတာတဲ့သူကညင်ဝုတ်ပြီးပြတာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားနားလေတဲ့စကားနဲ့ညင်ဝုတ်ပြီးပြတယ်အေးချမ်းတာတော့မဟုတ်ညင်ဝုတ်ပြီးပြတယ်အဲ့ဒါလည်းအတိုင်းတာတစ်ခုကြည့်ပဲရအတိုင်းတာတစ်ခုပဲရပကံရဲ့ရာဆိုရင်မှာနှစ်900နှစ်1000ရာဆိုရင်ကျောင်းစိတ်နဲ့အုပ်ချုပ်ခဲ့တယ်အားတွေလည်းရှိနောက်ပြီးတော့မေတ္တာနဲ့တိုင်းပြည်ပြည့်အုပ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးကိုမှအလောင်းစီသူကအကြဆုံးနဲ့သူကနှစ်ပေါင်း50ကျန်တဲ့လူတွေကတလောက်မများဘူးဆိုလိုတာကဒေမိမင်းသားကသူရဲ့ခမဲတော်ဖခင်ကို behavior change လုပ်စီ
and is a gamma at the set time. Two mummy low darry. A money paid a sat out a paid change out there, say there, or a county net it had a county kite low up the gamma joe. Allow it decancer, tomato packing. Go a yantona. Packing a deal way. Yango yan champion don't name me so ye. Bandia bele to Yakayame. A Kulolos eleve, to Login, Nature Mayana. And I will be no Sakam of your vene. Did I need? Arrow. Now so no. Oh, boom the palm of the Madia. The Name Michu, Name Macau. Sagam of your Taroga, James Anthony, cursed today. Taji Basuro, Taji Buddha, cause on. That's the time. Drive out attacking. Being a two driver attacking. Although I had a driver like her, or doing that to be a shiller touching. Any chamber. Do a do need a chamber, doing a machine. Timmy Mendalia, Sakapuri. Palo that hole. What like Timmy Mina Zagabi material. I don't know. Or then ancient men now touching Malo, pay India, attack him. I come here a yen in the catch you to Malonely, Edianilla. A yen in the catch you Malonely. So now, yeah, come here, come here, a low beer. Ajamatua, a poji, Moji had a name it mean that. Don't give me that the devil mean as a country. To a young one that we don't. And none of why I was a guy is a commander, a young or up to my way. At one time, Timmy mean that. A life that a young inside to be on none of the jams of Fabio. I say my name mean that. Timmy mean that. Dora Clavido. Or Yetibu. Being a two agum modum hope. To me, I can't have your catcher. Now you do. An attack. A time a bogo Puturo, a chin terrible ram. She now someone sent a book. Obama, I look accidentally chitted as a jump to one. Then they will look on. They look on. End result can come by the step power come. Light or a light on a shin on a Timmy Minaka, down thing can a two of you did. Pajan to the Lord, I'm at the after horn. The Lord come. Agent being a Malevido. Rodan is home, my mesa. Karuna and Champion Ocho. Thank you. Karuna and Champion. Anyhow, a cool now pine left him. The two Nangan Gidima Town of Prison of Mokoro Correction Center. 15 family. O Karuna Obiro, Shida. Sierra Briania Brulevia. Briania Nobel Prupitale. Mammy, if I carry him up to Empire, she Ananda Rola, she knows that but the Pudulam or Piazza cheating. The Joga, dear how cheap or yet they your hands around or do movie case and do the what in case same way I how to look. Oda Diaroa, D. Harobe. Pure upon Ludia Levet and Timia and Lopavro, to make his Atavro Mopane. idea hall Now, thank you, Tidema, Nichila. This is Nichila, P. Now,
That was Saikudama, Nemisa. Nemisa, Anaka, Bayim. Nemika, ancient Mena. Nemika, to a time you be. Development in Yanoke, Landi, Terrari, Siboide, Alode, Aramir to Okono, Lopi. Jaramana, one. Oh, Payangia, Tiramati, Napia, Lago Sound. Actually, the other cook by. So, Loraka Pia and Longa. Do good and lay. Jinsing the Mimi Jinket. They me so yen, Nanga Yese Moons I put some new. Interpret love. They miss. Name each other a answer in the middle of it. By way Jojo, Pomo, George in a point of Kuaro. Saturday said what Aloha Karuna chicken. Sagam of Joe and every Karuna and Joe, neighbor. Karuna so a jump at Sagam Joe and every Karuna and Joe. Joe have counted with Joe or have counted so a poem mumuti. Needs form. Joram of Joe's rakato, action of Joe. Joram of Joe's Joe and of Joe's or now motivation apart, motivation. Karuna. All that change the gamma Joe and the media and meeting is a gamma Joe, so all that of Joseph, the higher woman. The higher woman. But the kind of Mayao. Very much, you know, Mishida, la, Tamamo, what, Shauna, la, very much, this. But Loma Malone, I know, Namata. Loma Malone was Raka. From home, Manea Piovi, Luneali. Young to our vote, Tanai, a chain yarn, nails long captain. Now, won't you tease out him apart? Buddha Bata, who are Pomokai, Markham, University of Kentucky, practicing happiness. The yoga palomas a ten long term. To go to Amiera the Mali. In the ally, in the enemy. In the enemy, so you know, a twin. In the alliance, a twin, Nessie. Criticisms of Gogo, Piamiro, a beautiful shears me, Gogo, a mere and Piamiro. Or a piety. I load a chain shears me, a champagne. A champagne, a creative material. Ma Yamati Kunis and I'm the island, right? Kuninello. Pomono, young Amanda, no. Not Lolo Tone, he had. Papa looked at home, Pomono. You ask that man, look at that. How Lady Diana, the nego the hope, where you go. Oh, like Mala, shoot like Mala. Oh, wow. I think she let move in now. Y'all look at you. The Joe Foundation is way. Tori Sajitale, mobile library looked at it. The mule who can't see it, truck can't see at a side that road. The bug of the thing to party. Clearly, Sajita is a parlor. Who went on upon a Cadillaccia. Clearly, era when you a good set up your nation. Uberman, Pure Jana. Era fixed time, April, October, era of a marquee dress. But lots that tie. Okay. The Isua Jam by your terrific time. I could do our who win the lava. Jetana the coup doing Jetana the coup jump doing Pondoa, Lanson and Quama, Amira Yam, Crossroad Yam. The Pekka told her, Nyaveka told her, Pekka, Kruna.
သိကြတာတပည့်တော်ကတက်ကြီးပြီဆိုတော့ကုသိုလ်ဖြစ်ခြင်းနဲ့အကုသိုလ်ဒီနေ့မနဲ့ထိုင်ကုသိုလ်များခြင်းနေတည်တော့အကုသိုလ်တော့များခြင်းဘူးပေါ့အဲ့တော့ဒီပမာတိအကြောင်းလာပြောရင်တပည့်တော်စိတ်ထဲမှာတစ်ခါဒီဒေါသဖြစ်တယ်တစ်ခါဒီဘာလို့လုပ်ကြအဲ့လိုပေါ့ဆရာတပည့်စိတ်မှာရှုပ်ကုန်တယ်အဲ့တော့တပည့်တော်နားမထောင်တာအဖြစ်လားမဟုတ်ဘူးမိုင်ဟို urgent task ကမိုင်မရှိတယ်တရင်နားထောင်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာစိတ်ဒေါသဖြစ်ရင်စိတ်ဟိုအဲ့လို negative emotion တွေဖြစ်ရင်အဲ့ဒီ negative emotion ကိုပရမဆုံးဖြစ်ရှင်တန်ကြီးဖြစ်ရှင်မြတ်စွာဘုရားပြောတာကဒီ negative emotion တွေဟာတဲ့ကိုကောင်းနီးလောင်တယ်လို့ပြောတာဒီမနေ့မှဆိုင်လို့မရဘူး तू อ่ะ urgent လည်းဖြစ်တယ် important လည်းဖြစ်တယ် priority ဖြစ်အဲ့ဒီဟာကိုမဖြေရှင်းမဲ့နဲ့တခြားဒီတာတီယာဗီဒီယိုကလစ်ထဲမှာ lawsuit နဲ့ပြောင်းလဲဖို့သွားလုပ်တယ်နောက် force နဲ့ပြောင်းလဲဖို့သွားလုပ်တယ်မအောင်မြင်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ emotional roots ကိုသွားပြီးတော့ hack မလုပ်ဘူးနားထောင်ရမယ်နားထောင်ပြီးတော့ဒေါသဖြစ်ရင်အဲ့ဒေါသဖြစ်တဲ့ဟာကိုပြန်ကြည့်ရဥတန်ကဘာဖြစ်လို့အဲ့လောက်ထိလုံနိုင်တော့ဆိုတော့သူ့ရဲ့ emotion ကိုသူဟိုလောက်ထားတာလေ training လုပ်ထားတာAmerican လက်ဝဲသမားနဲ့ဗမာလက်ဝဲနေရောက်ထိုးတတ်တယ်ဆိုရင်သူ့စိတ်ကိုမျှထအောင်သူထားနေသူပြောတဲ့စကားဟို emotion training ကိုပြောတာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကအများကြီးလောက်သွားနေတာပေါ့အများကြီးလောက်သွားဘုန်းတော်ကဟိုဒေါသဖြစ်ပြီဆိုရင်ဒီနေ့ကဒေါသဖြစ်ပြီကိုက inner enemy ဖြစ်သွား inner critic ဖြစ်သွားမြန်မာပြည်အကြောင်းကိုမကောင်းပြန်ပြီးတော့ပြောရတဲ့ထဲမှာမြန်မာပြည်သားတွေအများဆုံးပြည်တွင်းမှာရောပြည်ပမှာအများဆုံးပါနိုင်ငံခြားပြောတာ BBC တို့ CNN တို့ပြောတာပြောရဆိုဖုံးရချင်းသိဟုတ်တယ်မလားမြန်မာနိုင်ငံသားတွေပြန်ပြီးတော့ပြောရင်ဖုံးလို့မသိဘာဖြစ်လို့ကွာ inner enemy ဖြစ်နေ inner enemy ဖြစ် inner enemy ဆိုတာဒါမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ဒီပြဿနာဟိုနဲ့ဝိုင်းပြီးတော့ဖြေရှင်းရအောင် collaboration ပုံစံမျိုးနဲ့လုပ်တဲ့ဟာမျိုးဘုံဘုံကစိတ်ထဲမှာဒါလေးလုပ်နေတနည်းပြောမယ်ဆိုမနောကံမြတ်တာလို့မနောကံမြတ်တာလို့တော့ပြောတာကိုစိတ်ဓာတ်ချစေအကြောင်းဆိုပြီးတော့ခေါ်တာလေစိတ်ဓာတ်ချစေအကြောင်းတွေတွေးပြီးနားထောင်ပြီးရင်တဲ့နောက်ထပ်နားမထောင်ချင်တော့ဘာဖြစ်လို့စိတ်ဓာတ်ချစေအကြောင်းဖြစ်တော့ကိုစိတ်ဓာတ်ချတယ်လို့စိတ်ဓာတ်မချတဲ့ရင်အဲ့ဒီအကြောင်းကတော့ကရုဏာဖြစ်စေအကြောင်းဖြစ်တော့စိတ်ဓာတ်ချစေအကြောင်းမဖြစ်နိုင်စိတ်ဓာတ်ချစေအကြောင်းမဖြစ်နိုင် crossroads ဆိုတာက neurology လည်းပြောတယ် prefrontal cortex ရဲ့ညာဘက်ကစိတ်ဓာတ်ချတယ်ဘယ်ဘက်ကစိတ်ဓာတ်မချတယ်ဘယ်ဘက်ကအဲ့တော့ပြဿနာတွေ့တဲ့အခါမှာပြဿနာကိုဘာလို့မှာလို့ဆို motivation ဖြစ်အောင်အဲ့ဒီတရားကျင့်ဟိုတရားတွေကျင့်တဲ့ရေးတာတွေခဏနာဝင်နေဒါပေမဲ့ပြဿနာနဲ့တွေ့တိုင်းစိတ်ဓာတ်ချတယ်ဆိုရင်မဟုတ်တယ်မဟုတ်ဆက်ထိုင်ရမှာဖြစ်ဟုတ်တယ်ဆက်ထိုင်ရမှာပြောတယ်မထိုင်ရင်ပိုဆိုးမှာပေါ့မင်းညလေးပြမျိုးသမီးဟိုပါပေါ့တရားဦးဆုံးပြောတဲ့မျိုးသမီးတယောက်ခါသူ့ရဲ့ history ဆုံးရတယ်ဟာသူပြောတာကိုဒီလိုများသဘောကျတာပဲဗျာသူချားတော့ပေါ့သူ့ရဲ့ history တောင်းမှုတရားရောက်တယ်သူ့ရဲ့ခံစားနေရတဲ့ဝေဒနာတွေအကုန်လုံးငြိမ်းသွားတယ်ဆိုတော့သူတို့တွေးတဲ့အတွေးနဲ့ဒီလိုဘုရားဘာသာကြတော့ပူဆွေးနေတာညပိုလေးမဆုံးနိုင်အောင်စိတ်ကြီးခံစားနေတယ်
ဘုဒ္ဓဘာသာလို့မပြောနိုင်ဘူးအဲ့တော့တဲ့ညာဘုံပြောတတ်တယ်မြတ်စွာဘုရားကဘာလုပ်ခိုင်းတော့အမြဝေခိုင်းတယ်အဲ့ဒီဟာကိုစကလုံးနှလုံးလေးတစ်လုံးကသာဓုတဲ့နောက်တစ်လုံးကအနုမောဒနာသာဓုကကောင်းတာကိုကြည့်တယ်အနုမောဒနာကောင်းတာကြည့်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဝမ်းမြောက်တယ်အဲ့တော့သူတငယ်ချင်းဆုံးလိုက်ဆိုသူတငယ်ချင်းကကောင်းတာတွေဘာတွေလောက်သွားတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါကိုတွေ့ရဆုံးရှုံးတာပြန်လို့ချင်းနေတာဒါကြီးကဒီဆိုင်တော့အဲ့ဒါမျိုးဘောကြတော့ဘုရားလည်းရှိတာသူကတရားထိုင်တာကြာတရားခေါင်းဆောင်စင်ကာပူမှာ12နှစ် British Council မှာဆရာမပေါင်းလုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့ထိုင်းမှာဟိုတော့ရတယ်မှာတရားစခန်းပေါင်းလုပ်တယ်ဘာမေကုန်းနေရှိတော့မေးပါနားထောင်မေကုန်းနေdeep seated နေလို့ပဲပြောအဲ့နိုင်ငံရေး just the opposite တပြည့်တော့နေ့တိုင်းဖတ်တယ်နေ့တိုင်းဖတ်ပြီးနေ့တိုင်း respond လုပ်နိုင်တယ်လို့လုပ်တယ်ပေါ့နော်အိမ်မှာတော့ conflict ဖြစ်တယ်ကိုယ့်ကိုယ် family တောင်မှ conflict ဖြစ်အောင်တပြည့် involve ဖြစ်တယ်ဆို I need to get out of it လက်တနည်းလေးရှိတယ်ပေါ့အဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဒီလိုလာလည်းပါတယ်အဲ့တော့ရောက်တော့တရားပြန်ပြီးတော့ခိုင်းပြန်ခံကြည့်လို့မရဘူးအဲ့ instead of ဒေါသဖြစ်တာနဲ့ဒေါမနတာဖြစ်တာဟို try to ဆရာပြောတဲ့ဒီ positive နဲ့ compassion နဲ့ပြန်ပြီးတော့ပြန်လောက်ရမယ်လို့ယူဆပါတယ်ဗျာဟုတ်ပြီကိုလုံးနိုင်တာလေးပေါ့နော်တေးသေးလေးပဲဖြစ်ဖြစ်လုပ်ဖို့လည်းရွေးချက်ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပြဿနာရှိတဲ့နေရာတိုင်းကသူကပါရမီဖြည့်ဖို့ခွင့်နိုင်တယ်ပါရမီဖြည့်နိုင်ဖို့အတွက်ဆိုတော့pro social behavior ရှိရတယ် pro social attitude ရှိရတယ် pro social ဆိုတာကအုပ်စုပဲထောက်ခံပြီးတော့ not အုပ်စုကိုမုန်းနေသူက pro social မဟုတ်ဘူးဒီအတွက် pro social ဖြစ်တော့ဟိုတော့ anti social ဖြစ်နေတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကယေကေစီပါဏပုဒ္ဓတိဟိုစာပလေးကြည့်တယ်အဲ့ဒါမှရှိတယ်ဟောအဲ့ဒါတော့ယေကေစီပါဏပုဒ္ဓတိယေကေစီဆိုအကုန်လုံးလို့ပြောတယ် anyone လို့ပြောတယ် anyone နော်ယေကေစီပါဏပုဒ္ဓတိ anyone နော်ဒုက္ခိနောဝါခေမိနောဒုက္ခိနောဝါဇမပါစေခေမိနောဘေယံဒုက္ခိနောဝါကမုဒိတာခေမိနောကကရုဏာအဲ့ဒါတခါလားသူကမေတ္တာတော့က10ခါတာပဲရှိတယ်အဲ့ဒါတစ်ခါတာ pro social ဖြစ်ရမယ် pro social ဖြစ်တဲ့နေရာမှာဟိုတစ်ဖက်မရွေးရအောင်ဘာလဲဆိုနောက်တစ်ခုကဒိဋ္ဌာဝါယောအဋ္ဌာယောကိုမြင်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မမြင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မြင်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မမြင်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မြင်ဖူးတဲ့လူမမြင်ဖူးတဲ့ဒီနေ့ပြောမယ်ဆိုရင်ရင်းနှီးတဲ့လူမရင်းနှီးတဲ့အကောင်လုံးနော်အဲ့မှာ तू ဟိုလူလောကမှာခွဲခြားတတ်တဲ့ဟာတွေဒိဋ္ဌာရတဲ့ဒူရေဝတ္တနိအဝိဒူရေဝေးတာနီးတာဝေးတဲ့ခါမှာလည်းပဲဝေးတာနီးတာဒီ space ကလည်းပဲ emotion ကို affect ဖြစ်တယ်တချို့ကနီးရင်ချစ်တယ်ဝေးရင်မေ့ပါတယ်တချို့ကြတော့ဝေးရင်လွမ်းတယ်နီးရင်တကြက်ကြက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါတွေက तू ကဟို space က emotion ကို affect ဖြစ်တယ်ပြောတာအဲ့ဒါဆိုမြတ်စွာဘုရားဒါကိုကျက်ချနနာဟောတာနိဒါတွေကိုကြည့်စားမယ်နေမမင်းနဲ့နခါရရှိပြီနော်နခါရရှိပြီနောက်တခါက
Mata yatha niyan Buddha mayuda eka Buddha manurake. Now to ku ewon pi tapa Buddha to tudia jama ewon pi tapa Buddha to tapa Buddha so tatwa along to alo tashi along koma di say le tha ba. Tong ku shi tong ha shi. Metensa tapa lokatami lokat ku. Now the kata number 8. Metensa tapa lokat. Oh, Mida the water low. To Jenna Harry, and I was of Yaka. 1 point to could have go, Kanaka emphasize look. Metensa tapa lokatami, mana than power ye aberima. A tiny machine, limit machine. Not how we do. Jetana down, not how we do. Save your twice or two. Limit your part. Cometa, limit coma. Aberiman and limit machine on jam. Okay, limit machine jam. Old than a doza tirienza. Attack out baby on a corner. Leve or pro-social when incredible pure a corner pure. Did have oh the Kata Sabo sheet and Naboka. Dear how emphasized emphasized. I might the other hand is handed a minute of ye, the mind. The other hand you had here. Through the hour with those inside to interest. I Monday in the Yozo a Josie Bob webbing to run long keepers. Hoa Canadian near hand and near carry. How we yandia Temedo. Temedo has a through ye through load haga, the art hand or the art counter load up with time. It wasn't pro social. Do me I at Temedo. But one was say on Guaracamo, or quarter between me. See how many Samara go between me. I drove my burn out a sheet there. La you did a little bit complaining by low there. Time here go between me. Between me and Cajaro. Throw Mukuni Nai. Now a Cajaro. Throw a cold Mukuni. Ella did it today. Pardon. Provide to Kwana Kodo Kaka, below interdependent fitting, below Sissan has already. Okay, and the name Polo Yavi. Guys, only a large jama. The little commitment of 4 days, boy and me, so then I'm such a name. Your dosage is out of your song. New meaning living in a young boy. Who near 4 minutes commitment trio, and the line meeting. She beautiful, I share meeting my million yava, who may be right. You are stressing me. If you are a couple of mother to marry comfortably, stressful things in my nose. You know, young lie, not value fees or feeding quite a little bit of hand hard. Really, you can manage my Jasona, near Bokanza, not to the other house. Yata, near New Tali, quite a while. You are always singing about lower bed. 2 down was you are. Go down, 2 down, and do chima, Piali the sushi. Chinimba Nama, the Takula. You are now a go a little, say, I'm Chanda. The Takuta, to an hour. You are the child, Purely building, Purely Namagana, around Congo. Mean the English singing, me about the cool of Biovia did it. Pure as a teeny on the Gakuta and I sing gown with a Nima in that. That'll be a blue to down, the house to down, rather. The viewer go look at it, young swelling one. Now, the house to down with your potato. Then it's in the Chatunian and then they'll see it. Now, look, you're my angel, I'm 9 years. You are the viewer, near the my sister and November. Near my Jamma. Now, Jama, not near a well, design of the wall, 2 round the Nara like the Yama ball, the whole bubble. Now, we will sit down there, just it's a room and you can
你都不要当我，都是话没路安了，你刚拿老你包包，我刚拿老你熬什么？比如今天老呢都表达的，这场都表达的，但是不都是刚我们来的，比如嘞，你刚拿老开的，你打的你有比如来的，你可以都可以，你还有巧妙，哎啦，你生活家庭的，哎啦你，其实讲蛮巴的不，哎你还呢你当不，stress过了，你养他了，还是哎那么表的，没问题。像我这边怎么当？像我这边么都不的，哎，后来你公公啦，没路呀啦，然后呀，我年纪一穿年了，不然难懂的，不能对的，杨明么对的。好嘞，这都是的。这个乌皮蛋也是你是的，比比乌皮蛋你也都住嘞，你把面是干呀，三年没路呀嘞。那这边包啊，跟你的差不多，就叫做设计的，明白了？他们打那个他们讲我都不当钱，讲我来都啥就这样就这刚分了，可能说讲哎的都一样嘛，哎的，没有包这个比如说了，Why my brother？ 我 brother 嘛，都是啊考啊啦，多大也差，那种普通是考来的，比如新兵啊，普通比较来的，年纪也比较无错，比如嘛年我啦。我们来现在是来嘛，我们说是不了的，将来了，我们什么也接触进来家，下了那这个都年完，哎，路的，哎，我们那天，年了才。这他每个年是每个年。这个有我们的，记得了。这比如说，可能买标就不。ကိုဆရာတော်ပြောတဲ့လမ်းဆုံးလမ်းကွက်မှာဆိုရင်ဆရာတော်တို့နဲ့ဒီဓမ္မရဲ့သွန်သင်မှုနဲ့ဝေးနေ evil နဲ့ကုသိုလ်နဲ့အကုသိုလ်ဆိုရင်စိတ်ရဲ့အလိုအလျောက်ပုထုဇဉ်ကအကုသိုလ်ပဲညွတ်တာနော်သို့တော့ခုနပြောလို့ဆရာတော်တို့ကမှန်မှန်ကန်ကန်နှလုံးသွင်းတတ်အောင်ပေါ့ယောနိတော်မနတိကာရကိုအာယုပြုလိုက်တော့ကရုဏာဖြစ်တယ်ဒါဘာလို့သိလဲလို့ဆိုတော့ဒီကမ္မထံကိုသိကြည့်မှခုမှသဘောပေါက်တယ်စိတ်ရဲ့သဘောကကောင်းတာနဲ့မကောင်းတာဆိုရင် तू ကအားထုတ်ကြမလို့မကောင်းတာကိုမြတ်တာ तू ကပုထုဇဉ်ဖြစ်တာကောင်းတာကိုကြတော့ခုနယောနိတော်မနတိကမမှန်ကန်ကန်တွန်းတဲ့နဲ့ဒီခုနမိတ္တကမ္မဋ္ဌာန်းကရုဏာကမ္မဋ္ဌာန်းနောက်ဆုံးတတိပဋ္ဌာန်းပေါ့အဲ့ဒီအဆုံးမမရှိရင်တတိတော်တို့ကပုဂ္ဂိုလ်ကိုလမ်းမှန်မော်ရောက်နေတယ်ရောက်ခုစရာချိန်ဆလို့မရအဲ့တော့ဒီဟာကိုအားထုတ်တဲ့အခါမှာတတ်နိုင်တယ်လို့ဟိုစူးစမ်းပြီးတော့နားလည်အောင်လုပ်တယ်ပေါ့အဲ့တော့အဲ့လိုနှလုံးသွင်းတာဆရာတို့ဘာဆက်လုပ်ဖို့လိုသေးလဲတခါအဲ့တော့ဟို journalism နဲ့လာဆိုတော့တရားထိုင်တဲ့ခါလေးပထမဆုံးကိုယ့်အကူနောက်ပြေးမိသားစုနှိစက်တဲ့လူတွေနောက်ပြင် colleagues တွေအဲ့ဒါမျိုးပြီးရင်အဲ့တရင်တွေလေကိုဖတ်နေတဲ့တရင်တွေမှတ်မိတဲ့တရင်တွေအဲ့တရင်တွေကိုပြန်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာတွေးreflect လို့တဲ့ခါမှာတရင်တိုင်းမှာကိုဖတ်တယ်ကို emotion နဲ့ဖတ်တာတွေ့ရကြိုက်တယ်မကြိုက်ဘူးဆိုတာပေါ့မပေါ်လုံးပွဲကြည့်တယ်ဆိုတော့ကိုကြိုက်တယ်မကြိုက်ဘူးဆိုတာရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်အဲကြိုက်တယ်မကြိုက်ဘူးဆိုတဲ့ဟာကတော့အုံနောက်ကိုပြောင်းလဲစေတာလေမကြိုက်တဲ့ဘက်ကဘောလုံးရသွားရင်ကိုယ်စိတ်ထဲမှာဒီထဲဝင်နေတာအမိဂလာထဲဝင်နေတာဟိုဘက်ဒီဘက်လူနေတယ်ဆိုရင်ဒီထဲဝင်နေဟုတ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့တော့ဟိုထဲဝင်အောင် safeness kindness ဆိုတဲ့အဲ့ဒီဟိုမှတဲ့ဆိုမေတ္တာကရုဏာစိတ်ထဲဝင်အောင်ဥပမာဘောလုံးကြည့်တယ်ကြည့်ရဖို့ကိုလည်း entertainment လုပ်တယ်ဒါ needs to ကန်တဲ့လူတွေကလည်း entertainment သူ့ရဲ့ hobby လည်းပါတယ်ဝင်ငွေလည်းပါတယ်ဒါတွေကအကုန်လုံးလူတိုင်းrelate လုပ်နိုင်တဲ့ needs တွေပဲအဲ့လို needs နဲ့ကြည့်ရခါကျတော့ကိုယ့်ဘက်က show နေပဲကိုကဟိုဘက်ကိုသွားပြီးမရချင်ဘူးမဟုတ်ရင်သွားပြီးရချင်အဲ့လိုမျိုးတွေလုပ်တာပေါ့ဟိုဆရာတော်ကဒီလိုရှင်းပြတော့ဟိုမနေ့ကနဲ့ဆိုင်ဒီနေ့ပုံမှန်မိတဲ့သဘောပေါ့တခါပြီးတော့ practice ကိုလည်းစမ်းသပ်ဖို့ဟုတ်တယ်ကိလေသာဖြစ်တယ်ဆိုတာလေ
tua nia lai maဖြစ်တယ်ဘောလုံးပွဲကြီးရခါမှလည်းသူအဲ့ဒါဖြစ်တာတရင်ကြီးရခါမှလည်းဖြစ်တာကိလေသာကိုဘယ်နေရာမှာတတ်မှာဆိုသူဖြစ်တဲ့နေရာမှာတတ်သူဖြစ်တဲ့နေရာမှာအဲ့တော့သူ့ကိုမြင်အောင်ကြည့်ရတာပေါ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဒုက္ခလည်းဒါပဲရှိတယ်ဒုက္ခငြိမ်းတာလည်းဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာပဲရှိတယ်တဏှာလောက်ရှိတယ်ဒီထဲမှာဒီမှာပဲရှိတယ်တခြားနေရာသွားမရှာနဲ့ဘုရားဟောလာတဲ့ဟာသူကfocus ကိုပြောတယ်ဟုတ်တယ်နိဗ္ဗာန်နဲ့ဒီထဲမှာဆိုအဲ့ focus ကိုပြောတာအဲ့တော့ဒေါသဖြစ်เสียအကြောင်းဆိုပြီးတော့အဲ့ဟာကိုမကြည့်တော့ဘူးဆိုရင်အဲ့မှာရှိနေတဲ့ကိလေသာအနုတ္တရာခေါ်တာပေါ့အဲ့ဟာကိုဒီတိုင်းထားလိုက်တာ ignore လုပ်လိုက်တာ ignore လုပ်နေတော့သူကမသွားဘူးမပြောတော့ head on ပြင်ဆိုင်ရတဲ့ဟာကဲအနားယူပြီးတော့ဆယ်နာကြရင်တရား